look, let's mix them up. Let's mix them. Primeiro mexe. You have to mix them up. And then we would like you to select. Listen, listen. Tem que escutar. Rosa. Where's the Rosa. Yay! No, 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 espera. Puzzle by myself. Okay, I'm gonna come look at you in 1 second. Can you get the orange one? Laranja. Wow! Ele é um zoo. Very good. She is. She is so funny. Bota. Naomi, bota ali. Yeah. Wait. She knows now the sizes. Where's the yellow like the lion? Yellow. Whoa. Amarelo. Yay! Bota ali. Bota ali. Bota. Naomi, bota ali. De novo. Você tem que ser muito precise. Cadê o verde? Muito bom! Presta atenção. É difícil pôr. Yeah! E azul! Yeah! Conaya! Conaya! Fala vovô! Fala vovô! Eu fiz! Yeah!